hari abana badafasha abavyeyi babo kubera ibyabaye, ugasanga ari ibintu bibi byabaye mu muryango, ugasanga nk'umuvyeyi yifashe nabi, yabafashe nabi, hanyuma ukaca usanga bashatse kubihora. Ntuze wihora umuvyeyi, kuko ni wamwihora nawe abana bawe bazokwihora uko nyene. Ariko ni wakorera umuvyeyi wawe neza, nawe yagukoreye nabi, menya ngo Imana izoguhezagira kandi n'uruvyaro rwawe ruzogukorera neza, kuko Imana izobashiramwo uwo mutima wo kugukunda no kugukorera nkuko nawe wakoreye umuvyeyi kandi atabimerita. Hariho n'abana uhora ubona banena abavyeyi babo, ugasanga kubera ashaje canke kubera atabuzima bwiza afise, nawe yasirimutse, ugasanga asigara afata se canke nyina akamuha nk'akazu ko hirya canke ntiyemera n'uko aziwe. Menya ngo uriko wikwegera umuvumo, uriko wikwegera icago utazokwigera wikurako na rimwe. Kenshi mpora mbwira abavyeyi, ndabinginze, bakunzi bahora Canane TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imbere yuko tuganira, reka tubanze dusenge. Mana nyina amahoro, ndaguhimbaza kuri uyu munsi mwiza, umunsi w'umugisha waturemeye kugira ngo tunezerererwemo. Mwami Imana, ndagushimira urukundo rwawe, ndagushimira ineza yawe, ndagushimira ubwizigirwa bwawe, kuko we nta na rimwe uhemuka kandi waranabivuze kutazokwigera uhemukira abagukunda n'abakurondera. N'ijambo ryawe riratubwira neza kukunda abagukunda kandi abakurondera ubudahumeka bakubona. Reka iki gitondo utwiyerekera aha hantu, utwiyerekere kuri mbonesha kure, kugira mukunzi mwiza abazimiye babashe kuzimuruka, umuco wawe warasire, kugira ngo umwiza wose wari kutwikiriye imiryango ukugweho. Erega Satani nta wundi mugambi wamukuye mu ijuru, yaterewe mu isi kubera kugabitanya, kubera ikibi, kandi n'ubu ikibi ntikirahinduka kuri we, yamashaka gusambura ingo nyinshi. Ariko ndasenze se mukunzi mwiza ngo umanure ubushobozi bwawe mu miryango yose Mwami, amahoro yawe aganze n'umugisha wawe uganze, uzoba ukoze nyaguhora ku ngoma. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Tumaze iminsi turiko turaganira ko Imana yatanze amategeko kandi abayubashe Imana ibana nabo, Imana ibagirira neza. Twarabonye ko iyo usengera ku vyaha udashaka gukurikiza amategeko yayo, uribaza ngo Imana ntibaho, uribaza ngo Imana ntikora. Ariko Imana irakora, Imana iriho, Imana iratabara, Imana igira neza, ariko bisabwa yuko natwe tuyubaha tukayumvira. Biragoye kugirira neza umuntu atakubaha, biragoye kugirira neza umuntu adakurikiza amategeko. Haleluya! Ariko umuntu akurikiza amategeko, itegeko riramuproteje, kandi burya uba ufise n'ico uhagararako. Ariko igihe atacufise uhagararako, biragoye kurekera amadwa udafise. Haleluya! Ariko Imana ngo iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irishitse. Haleluya! Reka rero dusome turabe unaho icyo Imana isaba abana, kuko n'abana hari ico basabwa. Haleluya! Dusomere mu Banyefesi igice ca 6, turasoma kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 3. Haravuga ngo bana mwumvire abavyeyi banyu mu Mwami wacu, kuko ibyo ari byo bigororotse. Wubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kirimwe isezerano, kugira ngo uronke amahoro urambire mu isi. Amen. Murumvise ko abana Imana yabategetse kubaha abavyeyi. Inge nkubwire, nagira nkubwire ngo umuvyeyi n'umuntu akomeye cyane, kuko niwe nka Mana ya kabiri ku mwana. Imana yarakuremye, hama igucisha mu nda y'umumama, habaye imbuto y'umugabo, bisigura ngo ufise ubuzima nibo babuguhaye. Haleluya! Nahari Imana yarakuremye ariko ibicisha muri abo babiri. Haleluya! Bisigura ngo urinda kububaha, kuko ne barepresenta b'Imana ngahaye, kuko Imana yahaye inshingano umuvyeyi ukurera umwana neza mu rukundo rw'Imana. Haleluya! Rero umwana adashoboye kubaha umuvyeyi, yikwegera umuvumo.
kenshi murambwira abavyeyi ndabinginze ntukature ijambo ribi ku mwana, ntukature ijambo ribi ku mwana, kuko ijambo umwana umuvyeyi yatuye ku mwana, Imana irishitse uko nyene, irishitse uko nyene, kuko Imana irakonsidera umuvyeyi cyane cyane gose. Rero umwana tubaha umuvyeyi ni kibazo gikomeye, ni kibazo gikomeye. Ngo bana mwumvira abavyeyi banyu mu mwami wacu. Urumva ijambo ry'Imana riragutegeka kumwubaha uko ameze kose, naho nyoko yo bari maraya, naho nyoko yo bari mboregwa, naho so yo bari gipfu kimeze gute, ubwirizwa kumwubaha kugira wirondere umugisha wawe. Haleluya, haleluya. Naho yoba ameze gute, wewe mwubahe, umwubahe, umusonere, kuko ni ku ijambo ry'Imana riko riragutegeka. Hari abavyeyi b'ibigabo barahari vraiment, ariko wewe kugira ngo wironkere umugisha wawe mwubahe, mwubahe. Ntiwigere umuhangara ngo umutuke, ntiwigere umuhangara ngo umwerurire, kuko igihe weruriye umuvyeyi ukamutuka, umuvyeyi akababara, ni kibazo kuri wewe. Haleluya, haleluya. Kandi Imana ibishitse uko nyene, ngo kuko ivyo ari byo bigororotse, ngo wubahe so na nyoko, ngo ico ni cyagezwe ca mbere kiri mu isezerano. Urumva ni cyagezwe kiri mu isezerano. Niba ushaka kubaha, niba ushaka kuraga umugisha no kurambira mwisi, ubaha umuvyeyi. Haleluya. Abana bato b'abavyeyi barakenyuka, nibagira amahoro, nibagira umugisha, ariko umwana yubaha umuvyeyi, umuvyeyi akama ariko aramuhezagira, agira umugisha w'Imana. Haleluya, haleluya. Hariho n'abana uhora ubona banena abavyeyi babo, ugasanga kubera ashaje canke kubera atabuzima bwiza afise, nawe yasirimutse, ugasanga asigara afata se canke nyina akamuha nk'akazu ko hirya canke ntiyebera no kwaziwe. Menya ngo uriko wikwegera umuvumo, uriko wikwegera icago utazokwigera wikura ko narimo. Haleluya, haleluya. Kuko ni ku ijambo ry'Imana rivuze ngo uronka amahoro, ngo kugira ngo uronka amahoro urambire ku isi. Haleluya. Urambana umugisha w'Imana no kubaha umuvyeyi. Hariho abana kandi umwana ntumve ngo ni umwana mutoya. Umuntu wese afise umuvyeyi, ushobora kuba ufise imyaka 80 ugifise umuvyeyi. Umwubahe, umucire bugufi, ivyo akubwiye uvyumvirize, n'ivyo utemera ntumwereke ko wamusuzuguye. Haleluya. Ariko umucire bugufi, kuko niho uzogira umugisha, niho Imana izoguhezagira. Naho nababwiye ngo naho yo bari mu makosa ameze gute, wewe kora ico ujejwe, uko umwe wese imbere y'Imana azobazwa ico yajejwe. Itegeko Imana yashinze izori kubaza, niryo rizogucira urubanza. Haleluya. Uciga urubanza rubi canke uciga urubanza rwiza. Rero nahawe umuntu w'Imana kubaha umuvyeyi kugira ngo ugire umugisha kandi urambire mu gihugu, ntukenyuke. Haleluya. Hariho abantu bakenyuka kubera batubasha abavyeyi. Rero umuvyeyi wawe umwubahe, umugamburukire, umukorere ivyo akwiriye gukorerwa. Haleluya. Hariho n'abana badafasha abavyeyi babo, hariho abana badafasha abavyeyi babo kubera ibyabaye, ugasanga ari ibintu bibi byabaye mu muryango, ugasanga nk'umuvyeyi yifashe nabi, yabafashe nabi, hanyuma ukahita usanga bashatse kubihora. Ntuze wihora umuvyeyi, kuko ni wamwihora nawe abana baba bazokwihora uko nyene. Ariko ni wakorera umuvyeyi wawe neza, nawe yagukoreye nabi, menya ngo Imana izoguhezagira kandi n'uruvyaro rwawe ruzogukorera neza, kuko Imana izobashiramwo uwo mutima wo kugukunda no kugukorera nkuko nawe wakoreye umuvyeyi kandi atabimerita. Haleluya. Rero nahawe urawe uyu munsi uko uhagaze, ukaba vy'ukuri ubona warashaye ku muvyeyi wawe, nta kibazo. Nama mvuga Imana ni nyembabazi. Imana ntifise inkoni yo gukubita n'ukuri, oya, ariko ifise inkoni yo kugarura. Iri kwira kugarura mu ijambo ryayo. Garuka ugenda uciye bugufi imbere y'umuvyeyi, umubwira uti narakubabaje, nakoze ibi n'ibi, none mbabarira kandi umpezagire. Haleluya. Ndabizi neza umuvyeyi azoguhezagira, umuvyeyi ndazi neza azokugirira neza. Haleluya. Ariko nahawe wisuzume, naho ashobora kuba atakiriho, yasize kuvuza ko ijambo ribi, nta ngorane, genda ufukame, uraba umukozi w'Imana, umuganire, umubarire, hama musenga gusabira imbabazi ku Mana, Imana ikubabarire, hanyuma uzuraga umugisha w'Imana. Imana yo mwijuru rero ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza, mwarahezagiwe.
Mana data rugira byose uri mu ijuru, ndagushimiye kandi ndagukunda, uri mwiza kandi ugira neza. Ijambo ryawe warahiduhaye kugira ngo ridukebure kandi ridutoze indero nziza. Ndasengeye umuntu wese azoryumva ari wari yarakoze amakosa akababaza umutima w'umuvyeyi wiwe, agira umutima wo guca ugufi, kwihana no kwitunganya kugira ngo azaraga umugisha, kuko ijambo ryawe ririko riraturera kandi ririko riradukebura. Mwami Imana rero woro ugende umanure imbaraga zawe mu mitima yabo bose ikomantaye, yorohe kugira ngo uwabaje umuvyeyi wiwe ashobore kwihana. Kandi ndazi neza ko uri umutunzi w'imbabazi, turicara ku ntebe y'imanza, uracicaye ku ntebe y'ikigongwe, ugirira ikigongwe abakuje ko bose, hanyuma icubahiro cose n'amashimwe aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Aleluya, amen. Mugira umunsi mwiza, mwarahezagira.